Паян тӗнчере А сасӑ кунӗ. Айхи пултарулӑхне хисеплекенсем унӑн чи паллӑ сӑввине, Уҫӑ сасӑ лӑпкӑлӑхӗ хайлавне вулӗҫ. Ҫак самантра пирӗн корреспондент Светлана Аликимова наци библиотеки умӗнче шӑпах унта акци пырать. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир шӑп-талӑк ҫак вӑхӑтра наци библиотеки умӗнче Иван Яковлевич Яковлев скверӗнче тӑратпӑр. Кунта 18 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен А саспаллин кунне ирттереҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ акцие пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑна Айги фончӗн хастарӗсем хута яма шут тытнӑ. Паянхи савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва Чӑваш Енри тата республика тулашӗнчи литература, культурӑпа искусство ӗҫченӗсем килме кӑмӑл тунӑ. Пурте вӗсем чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айгин пултарулӑхне чыслама килнӗ. Паянхи акцин программи тӑрӑх хӑнасем пӗр-пӗрне Геннадий Айги халанӑ А саспаллин сӑввине вуласа парӗҫ. Паллах, кашни ҫын ҫак сӑвва хӑйне евӗрлӗ вулать. Эп ӑна никама та каласа паман, эп ӑна ҫакӑн пек ҫеҫ ӑнланатӑп. Турӑ тӗнчене пултарнӑ чухне ӑна вӑл ултӑ кун хушшинче пултарнӑ. Ку вӑл пӗрремӗш сасӑ пулнӑ. Ҫав пек ӑнланатӑп. Тӗнчене, тӗнчене пултарнӑ чухне ҫак вӑл пӗрремӗш сасӑ. Эпӗ ӑна темӗн тӗрлӗ те ӑнланма пултаратӑп. Анчах Светлана А тет спокойствие гласного ятлӑ вӗт. Эс мӗн ҫура? А тесе ача, ача ҫурални те вилесен те ах тет пулӗ ҫын. Ҫавӑнпа та ал сасӑ. Калаҫакан чӑвашла сӑввисем вӗсем пур. Кайран вырӑсла юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ чӑвашла сӑввисем виҫҫӗшӗ те виҫӗ тӗрлӗ тӗнче пать. Чи ҫак калаканнисем вӑл чи ҫӳле шая хӑпарса ҫитнине пӗлтерет пулин те вӑл. Унтан кашни ятарлӑ ҫине А саспаллине ҫырса хурӗ. Хутсене вара чӑваш хытта кӑларакан Иван Яковлев чӑваш буквине вырнаҫтарӗ. Вӗҫлениччен икӗ сехет ытла юлчӗ. Геннадий Айги пултарулӑхне куракансем эсир те наци библиотеки умне килсе чи интереслине курма ӗлкӗреетӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Николай Яковлев.